dia punya kilat tu, dia lebih berkilat. What? So, ramai orang tanya, dark roast dengan light roast, mana lagi tinggi kandungan kafein dia? So, pada hari ni, kita akan tunjuk yang mana lagi tinggi berdasarkan kita punya pandangan. So, macam you tengok, kajian dekat sini, ada yang kata dark roast lagi tinggi berdasarkan dia punya hujah-hujah dia. Dan dekat sini pula, ada yang mengatakan light roast lagi tinggi, dia punya kandungan, dia punya kafeinnya. Pada pendapat peribadi saya dan juga pendapat Dayo, kita percaya di mana dark roast tu lagi tinggi kandungan kafein dia. Soalan ni kenapa? So, bila berlakunya proses kita roasting beans tu, dia guna haba, dia dapat mengeluarkan kafein-kafein yang dalam coffee bean. Sebab bila roast lebih lama, dengan haba yang ada membakar coffee bean tu, dia jadi lebih hitam dan lalunya dia lebih berkilat. So, bila you buat kopi daripada coffee bean yang dark roast ni, kita percaya dia lebih tinggi kandungan kafein dia. Tapi, ada juga yang kata light roast tu lagi tinggi kandungan kafein. So, pada pandangan you guys, light roast ke dark roast? Cuba you komen di bawah.